세상다 권인도 대바사들은 나로래지 자외 대바 가시에다 니르라고 요 가시 시르라고 요 간다체네 Więc 자외 mówiliśmy o 대바사지 śrawakach 틴텔이야 연락을 대바 다지 접게라 소바든지 i 망부치용되기도 mówimy czasami o dwóch oryginalnych szkołach, potem mówimy o 18 mniejszych szkołach, mówimy o różnych podziałach. Wiele z tych szkół później zniknęło, ponieważ w przeszłości było tych szkół o wiele więcej, potem one wszystkie, część z nich zniknęła i wielu z nas uważa, że Theravada była tą oryginalną szkołą, natomiast Mahajany nie uważa się, czy wielu z nas nie uważa Mahajany za oryginalną szkołę buddyjską. Ale kiedy spojrzymy na faktyczną sytuację, to czy mówimy o Vinai Mahajany, czy mówimy o Vinai, czy mówimy też o Abhidharmie Mahajany, to jest to tak naprawdę to samo, co pojazd podstawowy, co Vinaya i Abhidharma podstawowego. Również dużo wielu mistrzów, dawnych mistrzów w Indiach, na przykład Nagarjuna, Asanga i tak dalej, również Khenpo Shantarakshita, Atisha, oni wszyscy pobierali nauki w różnych szkołach. I oni wszyscy kształcili się, przestrzegali dyscypliny w konkretnych szkołach, w konkretnych klasztorach. W konkretnych klasztorach się kształcili. Kiedy mówimy o tych szkołach pojazdu podstawowego i o 18 szkołach, które się wykształciły później, nie do końca rozumiemy tę sytuację i to jest taka to jest trochę błąd z naszej strony. Musimy coś z tym zrobić. 当然是年对个特别高了呀，现在他说，苦多时代买不起，是吧？tyle ja. Więc nie mamy zbyt głębokiego zrozumienia szkół pojazdu podstawowego. Nie studiowaliśmy tego za bardzo. Ponieważ w ramach buddyzmu tybetańskiego, ogólnie rzecz mówiąc, to, czego się uczymy, to, to brakuje nam wśród tego, czego się uczymy, brakuje nam zrozumienia, brakuje nam uczenia się. Nie mamy w ogóle takiego nawyku, żeby się uczyć o tych 18 szkołach. Również kiedy uczymy się Vinai szkoły Mula Sarvastivada, to nie mamy w zwyczaju studiować Vinai innych szkół. Nie mamy nawet tłumaczeń Vinai innych szkół na język tybetański i to jest pewna słabość. Brakuje nam tego zrozumienia szkół pojazdu podstawowego. Nie wiemy zbyt wiele tak naprawdę o śrawakach, tak głęboko posługujemy się pewnymi tylko takimi ogólnikami. Mamy natomiast informacje na temat 18 szkół w historii buddyzmu w Indiach i w Tybecie Taranaty.
Także ogólna atmosfera jest taka, że nie ma zainteresowania tym, co te tradycyjne 18 szkół mówiło i w przeszłości nie było takiego zainteresowania, nie mamy tego zainteresowania również dzisiaj. I ponieważ nie studiowaliśmy tak naprawdę żadnych tekstów tych 18 szkół, to nawet jeżeli chcielibyśmy o nich mówić szczegółowo, to nie możemy tego zrobić, nie mamy podstaw do tego, tak się to potoczyło. Więc na przykład 5 wielkich traktatów, studiujemy 5 wielkich tekstów, w tym jest Vinaya, w tym jest Abhidharma. Uważa się je za teksty wyższych klas, ponieważ ich zawartość jest dość trudna, skomplikowana. Musimy zrozumieć te teksty bardzo dobrze, żeby móc również zrozumieć, na czym polegały pierwsze szkoły buddyjskie. Więc to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, jak to było. I uważam, że będzie z wielką korzyścią dla nas, jeżeli spojrzymy na teksty, które mówią o 2 pierwszych szkołach. Praktycznie rzecz biorąc, będzie to dla naszych studiów bardzo korzystne. Przyniesie to bardzo dobre owoce. Więc to jest bardzo ważne. A po drugie, to co jest równie ważne, to przyjęła się tradycja, że dzielimy nauki buddyjskie na 3 pojazdy. Więc są takie osoby, które mówią, że Mahayana to nie są słowa Buddy. To wcale nie jest tak, że tylko jakieś kilka wielkich istot wymyśliły sobie te nauki. Jeżeli spojrzymy na szkoły Sthaviravady, Mahasangiki jako na źródła Mahayany, to tak rzeczywiście jest. To nie jest tak, że ta Mahayana została wymyślona, ale też nie powinniśmy patrzeć jedynie na nauki Mahayany, powinniśmy patrzeć na nauki ogólnie, również te nauki starszych szkół. Wtedy będziemy widzieli, będziemy potrafili zrozumieć, jakie są połączenia między tymi szkołami. I również jeżeli chodzi o ludzi, którzy zarzucają, że Mahayana to nie jest to nie są prawdziwe nauki Buddy, jeżeli będziemy znali pochodzenie i historię starszych szkół, będziemy mogli wykazać związki między tymi szkołami a Mahajaną. Ponieważ niestety tak jest, że mamy wciąż dużo ludzi, którzy twierdzą, że Mahayana to nie są prawdziwe słowa Buddy. A potem mamy jeszcze tajemną mantrę. I tutaj również jest kwestia tego, czy według niektórych osób tajemna mantra to są prawdziwe słowa Buddy. Więc dobrze jest, jeśli spojrzymy na historię i na starsze szkoły i na teksty starszych szkół, szczególnie na teksty pojazdu podstawowego i na ich historię i będziemy w stanie wykazać związki z Mahajaną i z tajemną mantrą, to przyniesie to nam ogromną korzyść i powinniśmy to zrozumieć. A więc teraz przejdziemy do miejsca, w którym skończyliśmy przedwczoraj. Mówiliśmy o 10 punktach, 10 niedozwolonych działaniach.
Powinniśmy to jeszcze raz zebrać razem, ale najpierw powinniśmy rozważyć, jak wielki wpływ na Sangę miał Ananda po parinirwanie Buddy. Po parinirwanie Buddy wiemy, że to jest 100, a być może 200 lat po parinirwanie Buddy. W tym okresie pojawiła się ta druga rada buddyjska. Druga rada buddyjska miała ogromne znaczenie. Miała ogromne znaczenie w historii buddyzmu. Mamy również w historii pierwszą schizmę, pierwszy moment, kiedy Sanga buddyjska dzieli się na dwie części i to ma bardzo bliski związek z drugą radą buddyjską, kiedy badamy ten wczesny buddyzm. Ta druga rada buddyjska miała bardzo duży wpływ pod wieloma względami na to, że doszło do podziału na dwie szkoły i ta rada buddyjska miała duży wpływ na przyszłość buddyzmu. Jest tu dużo elementów, które należy rozważyć. Więc oczywiście jest możliwe, że nawet przed drugą radą istniały różne opinie, istniało wiele różnic w ramach Sangi, było wiele punktów, była nawet opozycja, ci się nie zgadzali ze sobą, to jest jak najbardziej możliwe. Ale przed drugą radą buddyjską, mimo wszystko Sanga trwała jako jedność. Była to jedna społeczność, była ona zjednoczona. Była to jedna szkoła, można powiedzieć. Jedna pojedyncza Sanga mimo różnic. Tym niemniej, kiedy pojawiły się kwestie 10 punktów, czyli tych 10 działań, które są dozwolone bądź nie, ta kontrowersja spowodowała, że zaczęto rozmawiać i że te różnice między członkami Sangi zaczęły się coraz bardziej przejawiać. Ostatecznie na końcu doprowadziło to do powstania dwóch głównych frakcji, dwóch głównych szkół. I tutaj mówimy o tym oryginalnym, czy też pierwotnym podziale na dwie szkoły, na dwie frakcje. Tak to dzisiaj określamy, pierwotny podział na dwie szkoły buddyjskie. Więc najpierw, zanim doszło do tego podziału, pojawił się problem 10 działań. Więc trzeba było przeprowadzić debatę i dojść do jakiegoś porozumienia na temat tych 10 działań. Więc wiemy, że wybrano starszych, wybrano arhatów, którzy mieli o tym rozmawiać. Zebrali się oni i odbyli drugą radę. Wiemy, że mieliśmy 700 arhatów i wiele tysięcy członków Sangi. Ale przede wszystkim, jeśli chodzi o tych 700 arhatów, trudno byłoby tym wszystkim 700 arhatom dać czas na wypowiedzenie się, więc z każdej strony wybrano po 4 i ostatecznie tych 8 arhatów przeprowadziło dyskusję. Niektórzy naukowcy, niektórzy badacze uważają, że tych 8 arhatów nie tylko miało za zadanie rozwiązać kontrowersję dotyczącą 10 działań, ale ogólnie rzecz biorąc, od momentu drugiej rady, aż do czasu, kiedy doszło do podziału na dwie szkoły, były to bardzo wpływowe osoby.
Były to osoby o największym, można powiedzieć, stażu, najstarsze osoby, najlepiej znające teksty, archaci i większość z nich dobiegła do 120 roku, 120 roku życia, może nawet 160 lat dożyli. I tych najstarszych, najmądrzejszych wybrano spośród tych 700 archatów. I oni najlepiej znani, byli najbardziej wpływowi. Oni dali podwaliny do rozwoju dalszego buddyzmu. A więc owych 8 starszych z jednej strony to były osoby, które dały podwaliny do rozwoju buddyzmu, ponieważ w tamtym czasie, podczas drugiej rady, która jest niezwykle ważnym wydarzeniem, sutry, Vinaya i inne teksty były już zebrane, ponieważ to się stało podczas pierwszej rady, ale uważa się, że właśnie ta druga rada doprowadziła do takiej już finalizacji tego procesu zbierania, kompilowania tekstów. I dlatego uczestnicy dyskutujący podczas tej rady uważani są za niezwykle wpływowe, bardzo ważne osoby. Mieli oni bardzo ważny, głęboki związek z rozwojem wczesnego buddyzmu. Jedno, co tutaj musimy rozważyć, na co musimy zwrócić uwagę, to to, że teksty różnych szkół, kiedy mówią nam o tych 8 archatach, podają nam różne imiona tych archatów. Ale jeżeli się dobrze przyjrzymy tym różnym imionom w różnych tekstach, to generalnie tam są te różnice w pisowni, różnice w wymowie, różnice są niewielkie i w sumie wiemy, że chodzi o te same osoby. Teksty nie tylko podają nam imiona tych starszych, ale również wspominają, że większość z owych archatów to byli uczniowie Anandy. I teraz chciałbym tutaj pokazać tabelkę, gdzie mamy pokazane związki mistrza i ucznia i według różnych szkół zobaczymy, w jaki sposób są zaznaczeni uczniowie Anandy. Uczniowie Anandy to są ci, którzy są zaznaczeni takim symbolem żółtego słońca, czy koła dharmy. Natomiast uczniowie Anirudhy są zaznaczeni symbolem niebieskim. I mamy tutaj 8 starszych. Mamy Sarvagamina, Salchę, Kuchisobhitę, Vasabhagamikę, Rewatę, Sambutę, Jasię, Kakandakę i Sumanę. I właśnie ci, którzy są zaznaczeni według różnych tekstów, według Theravady na przykład, według Kandaki, Sarvagamin był uczniem Anandy. Według na przykład 5-częściowej Vinai Mahishasaki, Sarvagamin był również uczniem Anandy. Czyli wszystkie różne szkoły wskazują Sarvagamina jako ucznia Anandy. Natomiast co do pozostałych, tutaj są różnice. Według na przykład 10 Agam Sarvastivady mamy 6 kolejnych archatów, którzy są wymienieni jako uczniowie, 6 archatów jako uczniowie Anandy.
W niektórych tekstach, na przykład w historii buddyzmu Buttona, również jest mowa o tym, że nie tylko owych 8, ale w ogóle większość 700 tych arhatów to byli uczniowie Anandy. A więc ci starsi, ci tak zwani starsi, ta starszyzna, sangi, arhaci, to nie tylko przywódcy sangi, ale to są również ci, którzy dali podwaliny do rozwoju buddyzmu w dalszym ciągu, a więc przynieśli ogromną korzyść naukom. Także to, co jasno z tego wynika, to to, że w jakieś 100 lub 200 lat po parynirwanie Buddy została zorganizowana rada, która stworzyła podwaliny dla dalszego całego rozwoju buddyzmu i w związku z tym ludzie, archaci, którzy wzięli udział w tej radzie, są niezwykle ważnymi postaciami w historii buddyzmu i pokazuje to nam również wpływ Anandy, ponieważ większość z nich to byli jego uczniowie. A więc jego wpływ Anandy był niezwykle wielki, nawet po jego odejściu. Więc pamiętamy, że po odejściu Buddy, po parynirwanie Buddy, Ananda przechodził przez pewne trudności. Pamiętamy jego historię, jego relacje z Mahakasyapą, ale tym ostatecznie, który miał największą znajomość nauk, ponieważ słyszał każde słowo Buddy, był właśnie Ananda. To jest jedno, o czym musimy wiedzieć. A teraz jeszcze całą tę historię rozważania na temat 10 działań powinniśmy jeszcze raz spojrzeć sobie na takie podsumowanie, jak do tego doszło. Więc 100 do 200 lat po odejściu Buddy pojawili się owi bikszów Vaishali, którzy uważali, że 10 działań jest dopuszczalnych, są zgodne z Vinają. Natomiast na zachodzie byli bikszu, głównie Jasia, Arhat Jasia, który uważał, że to jest niedopuszczalne, że te działania są niedopuszczalne i pojawiła się dyskusja. Więc najpierw omówiłem tło historyczne, opowiedziałem o tym, jak to w tamtym okresie buddyzm szerzył się nie tylko w Indiach Środkowych, ale również daleko na tereny zachodnie i między tymi terenami, między tymi dwoma regionami pojawiły się różnice. Pojawiły się inne tradycje, inne sposoby praktyki i jeśli chodzi o Vinaję, pojawiły się w naturalny sposób różne opinie, co jest dozwolone, a co nie. Takie jest tło historyczne. Więc konkretny wypadek, konkretny incydent to właśnie kiedy Arhat Jasia przybył do Vaishali na wschód. On pochodził z Indii Zachodnich i zobaczył, że bikszu w Vaishali przyjmują, czy też że idą prosić o jałmużnę, a tą jałmużną jest złoto i srebro. Uznał to za pogwałcenie zasad Vinai. Natomiast mnisiscy bikszu z Vaishali uważali, że jest to dopuszczalne i rozpoczęła się dyskusja, rozpoczęła się kontrowersja. Następnie omówiliśmy sobie konkretnych 10 działań i tym głównym było przyjmowanie złota i srebra. Chodziło tam również o to, czy można jeść po południu, czy nie i inne działania. Więc chodziło o pytanie, czy można rozluźnić pewne zasady wina i czy też nie. W sumie wymieniono 10 takich punktów. Następnie mówiliśmy o sekwencji zdarzeń, mówiliśmy o tym, że było 700 arhatów, że było 20 000 członków sangi
i że ostatecznie oni wybrali spośród siebie 8 reprezentantów, 8 archatów, którzy przeprowadzą dyskusję. Tak przebiegła ta dyskusja, czyli owych 8 reprezentantów, 8 archatów dyskutowało. Kolejny punkt to są rezultaty, więc zdecydowano, że owych 10 działań nie są zgodne z Winają i w związku z tym pogwałcają reguły, które Buddha ustanowił. I bardziej dalekosiężne skutki, to jest kolejny punkt, bardziej dalekosiężne skutki, tutaj możemy powiedzieć, że to był taki wczesna oznaka, taka jaskółka zapowiadająca rozłam Sangi, rozłam na 2 szkoły. Więc to był taki bardziej dalekosiężny skutek kontrowersji i drugiej rady. Mnisi z tych wschodnich Indii nie byli zadowoleni z przebiegu rady. Ten problem tej niezgody pogłębiał się i ostatecznie doszło do rozłamu na 2 szkoły. Jako punkt 7 omówiliśmy sobie wpływ Anandy, czyli powiedzieliśmy, że większość z tych 8 starszych, którzy reprezentowali pozostałych w dyskusji, to byli uczniowie Anandy. I nie tylko owych 8, ale w ogóle wszyscy, nie wszyscy, ale większość z tych 700 to byli uczniowie Anandy. I to pokazuje jego ogromny wpływ po parynirwanie Buddy, a nawet w okresie, kiedy druga rada była zwołana. I myślę, że to jest już jasne. Więc takie mamy streszczenie tych wydarzeń. I teraz pójdźmy dalej. Ponieważ mieliśmy tę kontrowersję dotyczącą 10 działań, doszło do 2 wydarzeń. Pierwsze wydarzenie to jest sama Rada Buddyjska, zwołanie drugiej Rady Buddyjskiej, a drugie wydarzenie to pierwotny podział na 2 szkoły. Więc owych 10 punktów, które dyskutowano, miało wielki wpływ na późniejszy podział. Jeżeli weźmiemy opis Theravady, to jest ten opis drugiej rady, idzie według pewnej linii, natomiast według innych szkół inaczej jest opisana ta druga rada. Więc według Theravady to właśnie 10 punktów było przyczyną zwołania drugiej rady i ostatecznego podziału na szkoły. Wiemy, że na początku, po parynirwanie Buddy, doszło do zwołania pierwszej rady, kiedy to archaci wyrecytowali po raz pierwszy wszystkie nauki, a potem zebrali je razem. Natomiast potem powtórzono to podczas drugiej rady, kiedy przedyskutowano tych 10 punktów i do czasu drugiej rady Sangha była zjednoczona. Jeżeli pojawiały się różne opinie, to nie powodowały rozłamu. Ale po drugiej radzie już tego nie dało się temu zapobiec. A więc ze względu na różne warunki, różne okoliczności doszło do tego, że dwie frakcje powstały. Jeśli chodzi o czas,
Wydarzyło się to mniej więcej w podobnym czasie, to znaczy druga rada i podział na szkoły, to jest mniej więcej ten sam okres, ale wydarzeniem pierwotnym była druga rada. Ona trwała około 8 miesięcy prawdopodobnie, natomiast następujący po niej podział to nie było wydarzenie jednostkowe. Do tego podziału dochodziło w pewnym okresie czasu. To nie było coś, co się zdarzyło nagle, tylko ta niezgoda narastała coraz bardziej i zajęło to trochę czasu, żeby te dwie szkoły, te dwie frakcje się pojawiły. Także dlatego właśnie najpierw mówimy o drugiej radzie, a dopiero potem mówimy o rozłamie. O tej drugiej radzie już dość dużo tutaj mówiłem. 다 거두니버디 시야래야 거두니버디래야 내대미 뉴스지다 패신데미 뉴스지 그러봐 나는 거두니ben 죽돔 세진 전세 숨고 통하는 쉬랑 sometimes 당보디 거두니버디다 내대미 뉴스함 Więc o drugiej radzie mówią nam teksty Theravady, teksty Mahasangiki. Mamy też opisy, czy też poglądy na temat drugiej rady, jeśli chodzi o bardziej współczesnych badaczy. 시주부디다 롱어머인바 타 당보 시주부디 롱어머인바 롱어머인바 뉴침도 미침바인바 타지 Więc po pierwsze, druga rada zdecydowała, że 10 działań jest niezgodnych z Vinają i należy je odrzucić. Następnie 700 arhatów i 20 000 bikszu skorzystało z okazji, żeby wykorzystać tę drugą radę na ponowne, czy też dokładniejsze zebranie wszystkich nauk Buddy. Wydarzyło się to w mieście Vaishali i dlatego czasami tę drugą radę określa się jako radę z Vaishali. Właśnie ze względu na miejsce, w którym się odbyła. Czasami określa się ją również Radą 700, ze względu na to, że zasadniczo brało tam 700 arhatów udział. Więc nawet jeśli mówimy o tych 20 000 ogólnie bikszu, no to tak naprawdę 700 to byli archaci, którzy mogli tutaj dyskutować. Dlatego albo Rada w Vaishali, albo Rada 700. Główny cel to wprowadzenie poprawek do Vinai, do dyscypliny klasztornej, do czego sprowokowało to wszystko 10 działań, które trzeba było przedyskutować. Więc tam podczas tych dyskusji pojawiały się pytania, pojawiały się odpowiedzi i taki był główny cel. I wszystkie generalnie szkoły przyjmują, że głównym celem tej drugiej rady było poprawienie Vinai, ale tak naprawdę tam zebrano ponownie wszystkie 3 kosze, całą Tripitakę. Jak gdyby przy okazji. Na przykład w tekście Samantapa Sadika jest napisane, to jest taki najbardziej znany komentarz do Vinai ze szkoły Theravada i tam jest napisane, że Bikshu Sarvagamin odpowiedział: czcigodny, powinniśmy teraz wyrecytować Dharmę i Vinaję. Powinniśmy wyłonić tych, którzy dobrze znają 3 kosze, więc wybrano Bikshu, którzy znają 3 kosze i zebrano się w Vaishali w zagajniku Valuka. I nie było to tak naprawdę bardzo różniące się od tego, jak Kashyapa zwołał pierwszą Radę Buddyjską. Było to bardzo podobne. Więc zebrano się w Vaishali i dyskutowano i zebrano wszystkie 3 pitaki.
podobnie jak to zrobił Kasjapa. Wyczyszczono nauki Buddy z nieczystości, przedstawiono pytania dotyczące podstaw Pitaki, dotyczące sutr, dotyczące różnych gałęzi, dotyczące kolejnych części dharmy i ostatecznie sfinalizowano wszystkie 3 kosze dharmy i vinai. I tak mówi o tym komentarz o tytule Samanta Pasadika. A więc bardzo jasno jest tam powiedziane, że podczas tej rady, drugiej rady, wszystkie 3 kosze zostały zostały ostatecznie sfinalizowane. Natomiast podczas pierwszej rady przede wszystkim zebrano razem wszystkie sutry, czyli dharmę. I wtedy zadawano pytania, kiedy Buddha tego nauczał, do kogo Buddha to nauczał, gdzie to było nauczane po raz pierwszy i w ten sposób stworzono cały ten zbiór sutr i vinai. Natomiast podczas drugiej rady zadawano jeszcze więcej pytań niż podczas rady pierwszej i udało się jeszcze lepiej zorganizować te 3 kosze. Używano różnych metod, aby dyskusja była jeszcze lepsza, jeszcze bardziej merytoryczna niż podczas pierwszej rady. I ostatecznie stworzono konkretną sekwencję nauk, żeby nie były wymieszane. Poprzednio wiemy, że odrobinkę Abhidharmy zostało włączone w te 3 kosze, ale tak naprawdę dopiero podczas tej drugiej rady zakończono kompilację kosza Abhidharmy. Czyli Abhidharma tylko w niewielkiej części została przedyskutowana podczas pierwszej rady, natomiast ukończono tę dyskusję podczas drugiej rady. A więc ponieważ te wszystkie 3 kosze, sutry, Vinaya i Abhidharma zostały ukończone podczas drugiej rady, dlatego czasami nazywa się, wyrecytowano je w ogóle w całości, dlatego nazywa się to recytacją kompletną. Według Mahavansy, czyli historii spisanej na Sri Lance, ta druga rada trwała 8 miesięcy. Natomiast pojawia się kwestia czasu, to znaczy kiedy tak naprawdę zwołano drugą radę. Ja już tu mówiłem, że być może 100, być może 200 lat po parinirwanie Buddy, ale skąd te różnice? Otóż jest dużo różnych opinii na ten temat. Vinaya Sarvastivady, pomniejsze tematy Mula Sarvastivady oraz teksty Suasanga w siódmym tomie mówią o tym, że ona się odbyła 110 lat po parynirwanie. Ale Samanta Pasadika, Dipavansa, Mahavansa uważają, czyli głównie teksty Theravady, uważają, że druga rada odbyła się dokładnie 100 lat po parynirwanie. Dzisiaj taki badacz buddyzmu i indyjski badacz o nazwisku Goyal, bazując na tekstach Samanta Pasadiki, Dipavansy i Mahavansy, uznał, że druga rada odbyła się za panowania króla Kalashoki. Według niego ta rada odbyła się i w ogóle według Mahavansy ta rada odbyła się wtedy, kiedy król zapewnił odpowiednie warunki do jej odbycia. Czyli był sponsorem i umożliwił to, by ta rada mogła się odbyć. Król Kalashoka. Ale
Ale nie wszystkie źródła się zgadzają co do tego, że to właśnie za panowania króla Kalasioki odbyła się ta rada. I znajdziemy również takie teksty, które stwierdzają, że to inny władca wówczas panował. Więc dzisiaj współcześni badacze również co do tego nie mają zgody. Więc uważa się, że jeżeli nawet sporo tekstów przyjmuje, że to właśnie za czasów króla Kalasioki, to należy to uważać tylko za hipotezę. Po drugiej Radzie Buddyjskiej, i to jest druga kwestia, którą tutaj musimy omówić, mnisi z Vriji, którzy nie byli zadowoleni z wyników tej drugiej rady, zwołali swoją radę. I większość bikszu, którzy się zebrali, większość z nich to byli bikszu z Vajshali, bez arhatów. I dlatego, że większość mnichów z Vajshali zebrało się po to, żeby przedyskutować to ponownie, to nazywamy tę ich radę czasami radą większości. Ale to nie jest to samo, co Rada 700. Mamy na przykład opis z Dipavansy, który mówi, że większość mnichów, że większość mnichów w Viji zebrało się na osobnej radzie, nie na Radzie 700, tylko na osobnej radzie. I właśnie teksty Theravady są źródłem tej informacji. Więc tekst Dipavansy mówi, że nikczemni mnisi z Vriji, którzy zostali usunięci przez starszych, zebrali 10 000 bikszu i zrobili swoją radę, która się nazywa Radą Mahasangiki. Bikszu, którzy brali udział w Radzie Mahasangiki, działali niezgodnie z naukami Buddy i zniszczyli pierwsze zebranie tekstów, stworzyli swój zbiór tekstów. Wzięli na przykład pewne bardzo ważne sutry i części Vinai i zebrali je ponownie jako odrębne i niewłaściwe sutry i Vinaję. Tak mówi o tej kolejnej radzie, o tej tak zwanej Radzie Większości, tak mówi o niej Dipavansa. Więc tutaj w tym momencie zaczyna się pierwotny podział na Sthavirę i Mahasangikę, te dwie frakcje. Również mowa jest o tym, że król z Vajshali wspierał większość bikszu, czyli tych wschodnich bikszu, i wyrzucił, czy też nie wspierał, generalnie wyrzucił z tamtego regionu zachodnich bikszu, ale więc w związku z tym wydaje się, że pierwotnie ten podział był geograficzny na Mahasangikę i Sthavirawadę, więc Mahasangika to są głównie bikszu ze wschodu, Sthaviravada to są bikszu z zachodu. A więc Sthaviravada to możemy powiedzieć jest obóz zachodni, a Mahasangika to jest obóz wschodni. Bikszu z zachodu generalnie bardzo przestrzegali wszystkich zasad, tych pomniejszych i tych głównych, co do jedzenia, picia i tak dalej. Było to dla nich bardzo ważne i bardzo, bardzo dokładnie się stosowali do wszystkich zasad. Natomiast ci ze wschodu, owszem, stosowali się bardzo dokładnie do głównych zasad, ale te pomniejsze zasady poluzowali. I z tego punktu widzenia możemy powiedzieć, że różnice między szkołami i podział na dwie szkoły pojawił się ze względu na dyskusję co do dyscypliny klasztornej, co do Vinai. I to jest podział na pierwszy
To jest powód pierwszego podziału. Dlatego niektórzy naukowcy, niektórzy badacze uważają, że ten pierwszy Więc niektórzy badacze uważają, że były tak naprawdę dwa podziały. Pierwszy, pierwotny, to był wtedy, kiedy zaczęły się dyskusje i te różnice zaczęły się coraz bardziej pogłębiać. To jest pierwszy, taki zupełnie pierwotny podział. A drugi, czy też taki już faktyczny podział, to jest wtedy, kiedy rzeczywiście fizycznie dochodzi do podziału na dwie frakcje. I to był już taki faktyczny, silny podział. I to tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienia Theravady. Natomiast teraz jak podchodzi do tego Mahasangika? Mahasangika, Vinaya Mahasangiki nie podaje nam daty, dokładnej daty drugiej rady. Vinaya Mahasangiki jest przetłumaczona na język chiński. A więc mówi ona o drugiej radzie, ale nie podaje jej daty. Natomiast mówi, że mówi ona nam, Vinaya Mahasangiki, mówi nam, że głównym powodem zwołania drugiej rady było rozstrzygnięcie kwestii, czy mnisi i mniszki mogą przyjmować złoto i srebro. Jeśli chodzi o opis Mahasangiki drugiej rady, mówi ona, że zanim zebrano Vinaję, ustalono pewne główne cele, czy też główną strukturę tekstów i następnie stopniowo uzgodniono zbiór. I głównym celem zebrania Vinai to było 5 takich punktów. Po pierwsze, dotyczyło to zakazów dotyczących miejsc, gdzie mieszkają bikszu, następnie lokalne prawa, następnie darmy, które są szczególnie przeznaczone dla bikszu z dyscypliną oraz darmy, które są specjalnie przeznaczone dla niektórych starszych bikszu. Więc 4 tak naprawdę punkty. Natomiast to było 4 punkty, natomiast jest jeszcze 5 punktów. Czyste ze względu na streszczenie, czyste ze względu na metodę, czyste ze względu na dyscyplinę, czyste ze względu na starszeństwo i czyste ze względu na lokalne zwyczaje. Jeżeli będzie czas, to omówię to bardziej szczegółowo. Ale była to pewna taka struktura, punkty, według których dyskutowano. A więc tych tak zwanych 5 darb, które tutaj wymieniliśmy, były dla nich bardzo ważne i to była taka podstawa. 700 bikszu, czy też 700 arhatów, pośród nich był Dhasara, to był uczeń Upali, Dhasara. I on został poproszony o zebranie nauk Vinai. Na koniec on powiedział, Dhasara powiedział, że przyjmowanie złota i srebra nie jest dozwolone. To jest cały czas według szkoły Mahasangiki. Tak czy inaczej, więc nie wolno, Dhasara powiedział, że nie wolno prosić o złoto i srebro. Jeżeli ktoś potrzebuje miski żebraczej, prosi o miskę żebraczą. Jeśli ktoś potrzebuje szat, prosi o szaty. Jeśli ktoś potrzebuje lekarstw, prosi o lekarstwa, ale nie ma możliwości przyjmowania czy proszenia o złoto, srebro i monety. Tak powiedział Dhasara, uczeń Upali.
Więc tutaj nie ma mowy o 10 punktach. Tu jest mowa tylko o tym jednym przyjmowaniu złota i srebra. Ym, Wiemy, że teraz jeszcze raz spróbujmy zrobić takie krótkie podsumowanie. Pierwsza rada odbyła się w mieście Rajagryha, druga odbyła się w mieście Vaishali i to są dwie najważniejsze rady buddyjskie. I one są najważniejsze, dlatego że podczas tych dwóch rad ustanowiono główną formę Tripitaki, ustanowiono jak wyglądają trzy kosze. I gdyby nie te rady, to nie bylibyśmy w stanie dzisiaj mieć zorganizowanego kanonu buddyjskiego. Przede wszystkim zebrano 4 agamy, reguły wina i zorganizowano je i w ten sposób zachowano dharmę, która jest potrzebna do osiągnięcia wyzwolenia i w związku z tym jest ona tak cenna jak spełniający życzenia klejnot. Dlatego te pierwsza rada i druga rada są tak niezwykle ważne. Ale również teksty indyjskie, teksty cejlońskie, teksty chińskie, ale również teksty tybetańskie mówią nam także, że oprócz tej pierwszej i drugiej rady w Indiach były również rada trzecia, była czwarta, być może było więcej tych rad, tych zebrań buddyjskich. Niektóre teksty o tym mówią, ale generalnie wszystkie teksty jasno mówią, że odbyła się rada pierwsza i rada druga, natomiast co do pozostałych rad, informacje o nich znajdujemy tylko w niektórych tekstach, w konkretnych tekstach konkretnych późniejszych szkół, ale nie ma powszechnie przyjętej zgody co do tego, że one się na pewno odbyły. Natomiast wszystkie szkoły bardzo jasno mówią o tych dwóch pierwszych radach. Więc niektórzy badacze, niektóre szkoły mówią o pozostałych radach, ale ogólnie rzecz biorąc, buddyzm na przykład w historii Buttona nie ma bezpośredniej wzmianki o trzeciej, czwartej czy piątej radzie, czy też o tym, co owe rady miały dyskutować, co te rady miały mówić. Natomiast jest jasno powiedziane, że odbyła się rada pierwsza i druga i jest we wszystkich szkołach powiedziane, co te dwie rady, jaki był efekt tych dwóch rad. A więc przyjmujemy, że jesteśmy pewni co do tego, że pierwsza i druga rada się odbyła, ale już nie wszystkie szkoły zgodzą się co do tego, że odbyły się pozostałe rady buddyjskie. Więc możemy mówić o pozostałych radach buddyjskich w czasach buddyzmu Nikai. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o drugą radę buddyjską, to jest temat tak zwanych 5 punktów Bhikshu Mahadevy, albo 5 poglądów Bhikshu Mahadevy. To jest kolejny temat, który dotyczy drugiej Rady Buddyjskiej. O co chodzi? Wymieniliśmy już wcześniej, bardzo krótko mówiliśmy o tym. Teraz o co chodzi? Więc jak powiedziałem, w pewnym momencie Sangha buddyjska podzieliła się na dwie szkoły. To jest ten tak zwany pierwotny podział na dwie szkoły. I warunkiem, czy też okolicznościami, które do tego doprowadziły, więc mamy dwa opisy tego, jakie były okoliczności tego podziału. Opis buddyzmu południowego i opis buddyzmu północnego. Więc ten przekaz południowy, który jest na przykład w Tajlandii, na Sri Lance i mamy
przekaz północny w Japonii, w Korei i później również w Tybecie. Więc według przekazu południowego i według przekazu północnego powody podziału Sangi są różne. Więc według tego przekazu południowego jakieś 100 albo 200 lat po parynirwanie pojawiły się różne poglądy co do wina i między bikszu ze wschodu i bikszu z zachodu. Mamy tutaj kontrowersję 10 działań. Mamy tutaj opisaną Radę Buddyjską, gdzie ustalono, że 10 działań jest niedopuszczalnych i mamy tutaj mowę o tym, że ta rada ustanowiła bardziej takie, bardziej ustanowiła tę dyscyplinę wina i bardziej taką szczegółową, bardziej taką konkretną. Natomiast tradycja północna nie mówi tutaj o 10 punktach. Tradycja północna uważa, że do podziału między dwoma szkołami doszło ze względu na 5 poglądów Mahadevy, czy też 5 punktów Mahadevy. Ale zanim powiemy sobie, o co chodzi z tymi 5 punktami Mahadevy, powinniśmy najpierw dowiedzieć się, kim był Mahadeva. To nam pomoże w zrozumieniu, o co chodzi z tymi 5 poglądami. Jeśli nie znamy historii Bikshu Mahadevy, będzie nam trudno zrozumieć, skąd się wzięły owych 5 poglądów. Więc teraz będzie historia życia Mahadevy. Po pierwsze, mówi o tym tekst Wielka Ekspozycja w 99 zeszycie czy tomie. Jest historia Bikshu Mahadevy. A więc chciałbym zrobić tutaj wstęp do historii życia Bikshu Mahadevy. Więc jak to było i kto to był? W dawnych czasach w pewnym kraju, czy w krainie Maruta w Indiach był pewien kupiec. Kupiec w bardzo młodym wieku ożenił się i miał syna. Ten syn był bardzo, bardzo piękny i był bardzo przystojnym młodzieńcem i otrzymał imię Mahadeva, czyli Wielki Bóg. Lhacien po tybetańsku, Wielki Bóg. Niedługo po tym, jak syn się urodził, ów ojciec, kupiec, zabrał ze sobą majątek i udał się do innej krainy na handel po prostu. I przez wiele lat nie wracał. Więc syn wychowywał się z matką. Mahadeva wychowywał się z matką, a kiedy ojciec wrócił, syn był już dorosły. Więc matka i syn zakochali się w sobie i mieszkali razem. I pewnego dnia ojciec wracał, ponieważ już zakończył handel. Kiedy syn dowiedział się, że ojciec wraca, wystraszył się, ponieważ żył z matką i razem z matką postanowili w podstępny sposób zabić ojca. Więc w podstępny sposób zabili ojca. I to jest pierwszy czyn o natychmiastowych skutkach, który popełnił Mahadeva. Pierwszy czyn o skutku natychmiastowym. Więc kiedy ludzie w tamtym miejscu dowiedzieli się, co się stało, syn i matka musieli uciekać i udali się do miejsca, do miasta Damaruchen. W tym miejscu Damaruchen
Mahadeva poznał pewnego arhata, mnicha, który pochodził z jego, z jego ojczyzny, z tego samego miejsca pochodził i ten arhat, i Mahadeva podejrzewał, że ten arhat może powiedzieć ludziom o tym, że on zabił swojego ojca. W związku z tym zabił owego arhata. I Mahadeva zabił arhata, więc popełnił drugi czyn o natychmiastowym skutku. Ale później tak się zdarzyło, że matka poznała pewnego mężczyznę i zakochała się w nim. Mahadeva rozzłościł się i pomyślał sobie, że dla ciebie ja już popełniłem 2 nikczemne czyny. Zabiłem ojca, zabiłem arhata. Następnie udałem się do wielu innych krain, zostawiłem ojczyznę, doświadczyłem wielu problemów, a teraz ty mnie porzucasz, zakochujesz się w innym mężczyźnie i mnie porzucasz. Jak mogę tolerować taką zdradziecką kobietę? Tak sobie pomyślał. No więc podstępnie zabił swoją matkę. I tym sposobem popełnił trzeci czyn o natychmiastowym skutku. Zabił swojego ojca, zabił arhata i teraz zabił matkę. Tym niemniej Mahadeva cały czas jeszcze miał pewne pozytywne skłonności w umyśle, w związku z tym pojawił się bardzo duży żal i żałował za to, co zrobił, więc nie stracił zupełnie wiary w dharmę. Ponieważ miał wyrzuty sumienia ze względu na te 3 czyny, bardzo ich żałował, nie mógł spać po nocy, nie mógł usiedzieć za dnia w jednym miejscu i rozumiał, że popełnił bardzo złe czyny i zastanawiał się, w jaki sposób mógłby je oczyścić. Rozmyślał o tym dzień i noc. Nie był w stanie się uspokoić. Więc usłyszał później, że Śramanowie, czyli dzieci Siakiów, że oni mają metody na to, że można oczyścić negatywne czyny. Udał się więc do pewnego klasztoru Ciagak, i kiedy znalazł się przy bramie klasztoru, usłyszał, jak pewien mnich recytuje. Mnich recytował, chodząc tam i z powrotem, recytował takie słowa, że osoba, która popełniła wielkie negatywne czyny, może je usunąć przez praktykowanie cnoty. Jest to światło, które rozświetla świat, tak jak księżyc, który wyłania się spoza chmur. Taki był tekst tej modlitwy. Więc chodziło o to, że niezależnie od tego, jak ciężki był popełniony czyn, można go oczyścić. Jeżeli, tak jak księżyc najpierw jest przykryty chmurami, te chmury można rozpierzchnąć i księżyc się pojawia. Więc nawet jeśli się zbierze bardzo złe nasiona, można je usunąć. I Mahadeva bardzo się ucieszył, kiedy to usłyszał. I w związku z tym przyjął schronienie w naukach Buddy i wiedział, że w ten sposób będzie w stanie oczyścić wszystkie złe czynki. Udał się do pewnego mnicha i bardzo gorliwie prosił o wyświęcenie go. Chciał zostać mnichem. Ale tak naprawdę to nie jest wcale takie proste, żeby zostać bikszu. Kiedy się udziela święcenia, trzeba zadawać różne pytania. Czy zabiłeś ojca, czy zabiłeś matkę i tak dalej. Ale ten mnich zobaczył, że ten Mahadeva tak bardzo chce zostać mnichem, że nie pytał go o te rzeczy, nie zadawał mu żadnych pytań, tylko udzielił mu święceń. Również nie dał mu nowego imienia, tylko mnich nadal posługiwał się imieniem Mahadeva.
Następnie mnich udzielił mu instrukcji, udzielił mu nauk. Mahadeva był bardzo inteligentny, naprawdę inteligentny i dzięki temu bardzo szybko zrozumiał znaczenie wszystkich słów i zapamiętał wszystkie teksty trzech koszy i był w stanie je recytować. Miał taką czystą mowę, można powiedzieć, i był w stanie wyjaśniać te teksty innym. Więc w mieście Damarucien ludzie uznali go za obiekt schronienia. Również król, również inne osoby, które usłyszały o nim. Nawet król zapraszał go bardzo często do pałacu, dawał mu dary i bardzo go prosił o udzielenie nauk dharmy. Ale pewnego razu, kiedy Mahadeva przebywał w klasztorze wraz z Sangą, rozmyślał o bardzo wielu rzeczach i nocą, kiedy udał się na spoczynek, doszło do wycieku cielesnego. I Mahadeva powiedział wszystkim, że on jest arhatem. Udawał, że jest arhatem. Tak powiedział wszystkim, że jest arhatem. Ale kiedy jeden z uczniów zobaczył, że jego szaty są splamione po tym wycieku, uczeń zapytał go, bo ten uczeń musiał te szaty wyprać i zapytał w związku z tym Mahadewę, ale przecież arhaci nie ma czegoś takiego jak wycieki u arhatów, więc jak to się mogło stać? Mahadeva na to odparł. Jest to spowodowane przez dziecko Mary. Nie powinieneś mieć co do tego wątpliwości. Mamy dwa rodzaje wycieków. Takie, które są szkodliwe i takie, które są nieczyste. Więc archaci nie mają szkodliwych wycieków, ale mają nieczyste wycieki. A więc o ile archaci wyczerpali wycieki szkodliwe, to nadal ich ciało wydziela mocz, kał, śluz i tak dalej. I czasami dzieci Mary, które są bardzo zazdrosne o nauki Buddy, próbują zaszkodzić tym, którzy kultywują cnotę i próbują zaszkodzić również arhatom. A więc to nie mój problem, że ja miałem ten wyciek, to jest problem, to jest coś, co zostało stworzone przez dzieci Mary i nie powinieneś mieć co do tego wątpliwości. I to jest pierwszy błędny pogląd Mahadevy. Drugi błędny pogląd Mahadevy. Mahadeva miał prawdopodobnie bardzo wielu uczniów i żeby jakby im przynieść radość, dawał czasami proroctwa, żeby mieli do niego szacunek. I powiedział im kiedyś tak, że osiągnęliście ten i taki owoc ścieżki Śramanów. Osiągnęliście pewne owoce ścieżki Śramanów. Na przykład osiągnąłeś stan powracającego jeden raz albo niepowracającego już. I uczniowie w związku z tym pytali, ale skoro archaci mają swoją własną mądrość, jeśli to, co ty mówisz, jest prawdą, to dlaczego my nie znamy samych siebie? Jeśli ty mówisz, że my jesteśmy arhatami, to dlaczego nie znamy samych siebie? My nic nie wiemy, my nic nie rozumiemy. Na to on odparł, że archaci również posiadają niewiedzę. Oczywiście to nie jest tak, że archaci wszystko wiedzą. Jest wiele rzeczy, których nie wiedzą. Musicie wierzyć sami w siebie, nie wolno wam tracić wiary. Są dwa rodzaje niewiedzy. Jest niewiedza... Jest niewiedza szkodliwa, której nie mają archaci. Jest też niewiedza nieszkodliwa, którą archaci nadal posiadają. Więc dlatego nie znacie samych siebie. Więc archaci nie mają niewiedzy szkodliwej, ale mają niewiedzę nieszkodliwą. I to jest drugi błędny pogląd Mahadevy. Wówczas uczniowie powiedzieli,
Okej, to my nie mamy wiedzy, ale mówi się, że szlachetni są wolni od wątpliwości. Jeżeli tak jest, my przecież mamy tyle wątpliwości, jeśli chodzi o 4 prawdy. Szlachetni są wolni od wątpliwości, a my mamy dużo wątpliwości. Mamy dużo wątpliwości co do 4 prawd. Nie widzimy ich bezpośrednio. Na to Mahadeva odpowiedział: Arhaci mają wątpliwości. Są 2 rodzaje wątpliwości. Po pierwsze, są wątpliwości subtelnej natury i tych arhaci nie posiadają, ale są też wątpliwości co do tego, co jest właściwe, a co niewłaściwe, i nawet arhaci mają te wątpliwości. Nawet pratyeka-buddowie, a nie mówiąc o śrawakach, mają te wątpliwości dotyczące chociażby 4 prawd. Więc nie powinniście w siebie wątpić, nie powinniście się sobą gardzić. To jest trzeci błędny pogląd. Następnie, kiedy uczniowie recytowali sutry, zobaczyli, że przeczytali, że arhaci posiadają oko mądrości i bezpośrednio widzą swoje wyzwolenie. Zapytali w związku z tym Mahadewę: skoro wszyscy jesteśmy arhatami, powinniśmy mieć urzeczywistnienie. Jak to jest, że ty nas prowadziłeś w nauki, ale my nie mamy bezpośredniego urzeczywistnienia, nie jesteśmy w stanie wejść bezpośrednio na ścieżkę? Mahadeva odpowiedział: niektórzy arhaci wchodzą na ścieżkę jedynie dzięki mocy innych, ale sami o tym nie wiedzą. Na przykład Shariputra był najlepszy w mądrości, Mount Galyayana był najlepszy w magicznych mocach, ale jeśli Buddha nie przekaże im pewnych przepowiedni, to nawet oni nie wiedzą, że weszli na ścieżkę. A co dopiero o tych, którzy weszli na ścieżkę dzięki mocy innych? Oni tak naprawdę czasami musimy wejść na ścieżkę dzięki instrukcjom innych i wtedy nie wiemy do końca o tym i nie należy tego kwestionować. To jest 4. błędny pogląd. Więc Mahadeva wiedział, że popełnił bardzo dużo negatywnych czynów, ale mimo wszystko jeszcze miał w swoim umyśle, w swoim strumieniu umysłu jakieś tam pozytywne elementy, więc pewnego razu w środku nocy rozmyślał bardzo o tym, ile to błędnych czynów nagromadził, i przeraził się i zaczął rozmyślać, w jakie światy spadnie po śmierci, i zaczął krzyczeć: cierpienie, cierpienie. Zaczął krzyczeć cierpienie w środku nocy. I znowu uczniowie go usłyszeli i zaczęli mieć wątpliwości, dlaczego on krzyczy cierpienie, cierpienie. Więc rankiem go zapytali: czy wszystko z tobą, czy wszystko z twoim zdrowiem jest w porządku? Mahadeva odpowiedział: tak. Więc uczeń zapytał: dlaczego w środku nocy krzyczałeś cierpienie, cierpienie? Natomiast Mahadeva odpowiedział: nie powinniście mieć wątpliwości. Ja przywoływałem szlachetną ścieżkę. Szlachetna ścieżka, więc ta ścieżka szlachetnych, która mówi również o cierpieniu, trzeba ją przywołać. Jeśli się nie przywoła ścieżki szlachetnych, to ona sama się nie zamanifestuje. Dlatego wołałem w środku nocy: cierpienie, cierpienie. I to jest 5. błędny pogląd Mahadevy. Więc to jest 5 błędnych poglądów Mahadevy, Bikshu Mahadevy. Chciałbym zakończyć historię Mahadevy, ale myślę, że dzisiaj tutaj skończymy i dalszy ciąg tej historii będzie podczas kolejnego wykładu.